gracias. Un gusto estar aquí en Guatapé esta noche con ustedes. Muchísimas gracias. Esta primera obra que escuchamos es un motete de este siglo y es Sicut Lilium Inter Spinas, de un compositor polaco, Marek Raczynski. Y bueno, continuando con esta primera parte espiritual y sacra, que creo que todos, independientemente de las creencias que tengamos, necesitamos esta parte espiritual como seres humanos. Vamos a hacer ahora un Ave María del compositor norteamericano Douglas Helvering, dedicada con mucho cariño para el maestro Juan Pablo. Oh,
vamos a cambiar ahora el estilo. Vamos a hacer de, el texto de Nicolás Guillén, un poeta cubano, música de Beatriz Corona, una compositora también cubana, solo de guitarra. La tarde concerta la injusta tarde yo soy. La tarde concerta la injusta tarde yo soy. Es pequeña, pequeñita, ay que tarde está la gira. Sin usted, sin ti, sin tú. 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 Estoy en el balcón temblando y con este mar tan grande. Estoy en el balcón temblando y con este mar tan grande. Pero en un chiquitico hay que marchar pobrecito sin ti, sin usted, sin yo. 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 Sin yo. Estoy mirando la luna, digo esta luna brilla. Estoy mirando la luna, digo esta luna brilla. Y la veo tan oscurita. Ay, qué luna tan poquita, sin con quien yo quiero estar. Ay, qué luna tan poquita, sin con quien yo quiero estar. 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 La tarde concerta mal, digo esta tarde yo soy. La tarde concerta mal, digo esta tarde yo soy. Es pequeña, pequeñita, ay, qué tarde tan bajita. Sin usted, sin ti, sin tú. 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 Ahora vamos a hacer una canción japonesa, Chimaita, que significa canción de islas y que, bueno, habla, habla del sentimiento del pueblo de Okinawa, ese sentimiento que quedó después de la Segunda Guerra Mundial y pues ese sentimiento de tal vez de vacío, de falta. Y bueno, de esto habla esta pieza que vamos a hacer. Nosotros no hablamos japonés, y bueno, pero más o menos es lo que, de lo que habla la pieza. Y bueno, esperemos que les guste Chimaita. Thank you.
Ahora vamos a hacer dos canciones del estado de Oaxaca, dos canciones oaxaqueñas, que es un estado que está en el sur de México, que me parece que colinda con Guatemala o con Belice. Chiapas. Bueno, es el sur. En geografía, cero. Pero bueno. Dos canciones oaxaqueñas. La primera se llama Dios nunca muere. Y habla también es el mismo sentimiento, un poco parecido a Chimaíta. El pueblo oaxaqueño, por muchos años, fue un pueblo oprimido, ¿no? En la actualidad todavía lucha también. Habla de esto mismo, de que aunque todo esté perdido, pues Dios nunca muere. Entonces, para todos ustedes, esta pieza, Dios nunca muere. Yeah.
siguiente canción oaxaqueña, Naila, es una canción como de, ¿cómo se llama? Cuando uno está herido por una, por un amor, despecho, despecho. Despecho. Eso es. ¿Lo conoces? Ese sentimiento lo conocemos en todo el mundo. Es una canción oaxaqueña, Naila. Muchas gracias. Antes de seguir con más música mexicana, vamos a hacer ahora paréntesis y vamos a hacer una samba que es Lata d'Agua. Sobe um morro e não se cala, pela banda da vida.
cabeza. La Mai Maria, la Mai Maria, sobre un nuevo no se canta, ven la madre va a criar. La Mai Maria, continuando con la música mexicana, vamos a hacer ahora de un compositor que, pues, no sé si lo conozcan por aquí, Agustín Lara. Es un compositor veracruzano, es un compositor, bueno, es conocido internacionalmente. Vamos a hacer de él Granada. Oh,
Vamos a hacer ahora tres sones jarochos. Vamos a empezar con el chuchumbé, después vamos a hacer el cascabel y en esta parte vamos a terminar con el tilingolingo. En esta ocasión, el chuchumbé, que es uno de los sones más famosos y que tienen esa picardía jarocha. Jarocho es el gentilicio del estado de Veracruz, de la zona del sotavento del estado de Veracruz. La zona del sotavento, entonces se va a usar un instrumento que es una jarocha segunda. Jarana. Hay jaranas de distintos tamaños. Esta es una jarana segunda y depende del tamaño. Hay uno más chiquitito que se llama mosquito también. Bueno, esta es la jarana segunda, la va a tocar nuestro compañero Juan, el chuchumbé. Son el cascabel. Para
Sección, esta parte de los sones, vamos a hacer ahora el tilingolingo. Pica, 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 pica
A continuación, vamos a hacer una ensalada musical, es ensalada de color, y es una pieza que está construida por pequeñas piezas musicales infantiles del compositor Francisco Gabilondo Soler, alias Cricri, y bueno, está construida a través de un quodlibet. Ustedes se van a dar cuenta que se van presentando las canciones al principio, una por una, y al final se presentan en este quodlibet, que es, se presentan de manera simultánea, ensalada de color. Thank you.
Bueno, para terminar nuestro concierto, pues no sin antes agradecerles principalmente a todos ustedes y a las personas que están también involucradas en que podamos estar aquí, al maestro Jason, muchísimas gracias, maestro. Nuevamente, maestro Juan Pablo, muchas gracias. Gracias por estar aquí con nosotros. Vamos a terminar con otra ensalada también, pero esta es italiana. Entonces, ensalada italiana es una parodia de una ópera y está construida con términos musicales en italiano que, pues bueno, por convención los usamos en italiano y bueno, esperemos que les guste esta ensalada italiana. Piano, piano, dolce, suave, amabile, forte, piano, pianissimo, venite qua, venite qua, venite qua, venite qua, venite qua, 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 venite qua, venite qua. Qua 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 venite qua venite qua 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 qua. Forte fortissimo forte pian forte forte pian forte pian forte fortissimo forte pian no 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 forte. Crescendo, crescendo, stringendo il muso, rinforzando. Espressivo ben marcato, con dolore ben legato, con espressione, con espressione. Sospirando, sospirando.
Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta, suona la tromba. Tra-ta-ta-ta-ta-ta, alla vendetta. Tromboni, timpani, fagotti, contrabassi, violini, clarinetti. Venite tutti, sì, alla vendetta, sì, alla vendetta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, alla vendetta. Con fuoco, con fuoco, con fuoco, con fuoco. Staccato, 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 staccato. Furioso, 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 furioso. Calmato, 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 calmato. Assai scandaloso, assai scandaloso. Bravo, bravissimo, sono contento, volti subito l'accompagnamento. Cirin, cirin. Con rabbia, con furia, in tempo di polacca, leggero, un poco, con volubilità. Con impetu, con scandalo, con scandalo, con grazia, con anima, agitato, agitato, agitato. Delicatezza, tezza, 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 delicatezza. Delicatezza, tezza, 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 delicatezza. Da capo, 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 capo. Con rabbia, con furia, in tempo di volata. Firmo sospetto, firmo sospetto, fine dell'opera. Fine dell'opera, felicità, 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 fine dell'opera, felicità, felicità.